Kero tole ase chingaki chogochengera amachibwa manene ya borokigwa korwase amatemwa KCPE ayo abwatogotwe rituko liigoro nigo chiskuru ao abaiboli aborokia na borokigwa bagenderete gochengera amatemwa yo ase nchira yoboikiranu kegima korengana na borokia abaiboli korwase skuru ya St Francis Menyinkwa Mixed Primary School nigo bagendete kworokia omogokobo magega yokonyora amags wetane chimia inye abwase kolengana baro batebire aborokigwa abo mbana goikia amags yayo okwana negeta seni kya Ndizi TV wetero muliko ito Josephat Hamisi nigo barokiri mogokobo na kogendera gotogia aborokigwa na gotebanga ngwetera okubwaterana okuya gati aborokia abaiboli amona aborokigwa na kukwagerete amatemwa gasoka amaya engencheyo tiango totegerere birengerere ao korwase abaiboli na aborokigwa korwase skuru eyo teba igento kya tokonyere bune skuru tubwate 3 pillars tubwate hard work, God first and discipline as actually konyera abana aba banyare go post amatokeo aramaya ko compare no mwaka oyo eta amatokeo yo mwaka oyo etete yarenge tubwate mini ya 322 no mwaka oyo tubwate mini ya 339 yerengia mono no mwaka oyo etete ntonyare tikonyora omwana onyoreta max 400 na bono ega twanyora omwana omutangani obwata max ya 404 igotoko batebi karibu sana St Francis ne skuru engia igotoko abana kerike bwabwanirete orenta ire tariginya ase skuru yaito na abana bakomubwati go babwata magisi amaya ayuagerete mini yaite kagenda iguru